Okay, a ni am gael bach o symudiad mewn i'n lluniau nawr heddi. Beth dyn ni ddim eisiau wrth wneud lluniau comic neu cartŵn neu lluniau yw just cael rhywun yn sefyll yn diflas fel hyn. O, llinellau syth, breichiau syth. Dyn ni ddim eisiau hynna, boring. Dyn ni moyn symudiad. Felly dyma chydig o tips ar sut i ddangos rhywun yn cerdded, wedyn ni lloncian, wedyn ni rhedeg yn gyflym, okay? So, ni gael rhywun o'r ochr yn cerdded yn gyntaf. So, yn gyntaf, wrth wneud y corff, wrth cerdded, falle pwys yn ôl tym bach, breichiau'n eitha rydd wrth yr ochr, a wedyn ni coesau a traed fel hyn, okay? Peth cyntaf i sylwi yw, mae'r trad, mae'r ddwy droed yn cyffwrdd y llawr. So, chi'n mynd dangos rhywun yn cerdded, un neu ddwy yn cyffwrdd y llawr. A sylwch ar y breichiau, mae'r braich yn ôl, yr un ochr ar mae'r goes ymlaen. Ar ochr arall ymlaen, lle mae'r coes yn ôl. Reit, nawr ni'n neud rhywun yn rhedeg. Nawr, dechrau rhedeg. A nawr, newch y corff fel bod e'n pwyso ymlaen tipyn bach. A falle bod y breichiau yn dechrau wneud bach mwy o waith. Eto, cofiwch, os yw'r fraich yn ôl, ti'n rhoi y goes o'r ochr yna ymlaen. Ac os yw'r fraich ymlaen, goes arall yn ôl. A ydych chi'n gweld, os yw'r trad ddim yn cyffwrdd y llawr, mae'n syth yn edrych fel tas fe'n mynd bach yn gyflymach. Ond ddim yn sprintio, felly chydig o linellau, un neu ddau o linellau. Peidiwch byth rhaid lot o linellau symud, un neu ddau yn helpu. So nawr, rhywun yn mynd yn mor gyflym a gallai fe, yn gwneud y gwyneb yn streinio fel hyn, a falle'r gwallt yn hedfan yn mynd yn y gwynt, a'r corff yn rili pwyso mewn, breichiau yn estyn, yn symud, wrth helpu iddo fe i rhedeg yn gyflym, a just gwthiwch y coesau mas mor bell a gallwch chi. So chi'n gweld, mae'n gwthio ymlaen, bellach i ffwrdd o llawr, bach o chwys, llinellau, hyd yn oed pwff bach o lwch, wrth fe'n mynd yn gyflymach fyth. I just exaggeratio, gorddweud. A wedyn, mae wedi mynd. Wwff, bant a fe. Nawr, allwch chi'n gwneud symudiadau gwahanol. Bydd am rhywun sy'n chwympo neu sy'n chwifio breichiau a coesau wrth cwmpo. Wel, corff fel arfer, breichiau mas, fel yna. A wedyn ni, beth chi moyn yw, chydig o linellau. Dwy linell fel yna yn edrych fel tas nhw'n chwifio. Yr un beth y coesau. Dwy linell, a mae'n edrych fel tas fe'n hedfan. Beth arall allwch chi'n gwneud i rili dangos bod nhw'n siglo yw fel just llinell neu amlinelliad. A chi'n gweld, mae'n edrych fel trio hedfan fel y deryn. Neu beth am rhywun yn taflu rhywbeth. Wel, yn edrych gyda'r pen, falle ymdrech, a'r fraich yn ymestyn mas mor bell a fedra fe fynd. Chydig o llinellau ddangos bod yn symud. A'r fraich arall tu ôl. Meddyliwch ble byse'r coesau'n mynd. Mae popeth mewn balans. A dyna fe'n taflu carreg. Carreg yn hedfan drwy'r awyr. A wedyn ni falle yn glanio draw fan hyn. Bang! Be mae di bwrw? Mae di bwrw rhywun reit ar y pen. So, ddangos rhywun gan i bwrw. Un llygad ar agor, un llygad ar gau. A'r gwddwg yn gwthio'r pen i'r ochr. Un iddo edrych fel tas fan hyn. Bang! Fel mae hyn. So, ydych chi'n gweld pob math o symudiadau yn defnyddio llinellau a rhoi breichiau a'r coesau yn siapau gwahanol. Felly, beth am i chi fynd ati i roi cymaint o symudiadau i'ch cymeriadau chi a gallwch chi. Ond byddwch yn ofalus bod chi ddim yn eu clymu nhw mewn i clymau fel y bachgen druan yma. Felly, sgrin i ffwrdd, celf ar y bwrdd, welai chi fori. Hwyl! Whee! Banana.